Ingwakashozi. Ngiyazibongela uNkulunkulu wangakakaze ngamfishane. Ngicela bamfishane kakhulu. Bahaha abafowethu babona ithuba elivela uNkulunkulu esipha lona ngothando lwakhe esithanda. Amen. Sikhuluma ke ngenkinga lapha endlini. Ihlabathi ziyagqibana. Khuluma ngenguquko umhlaba uyaphendula. Khuluma ngohlankudlana neza befundisi baseNazaretha. Khuluma ngenkinga abantu bangcwele abasenkosini. Khuluma ngomanda sebeni obenjengentonyana. Khuluma ngomnqamlandwendo beyibheke esigogweni. Khuluma ngomlethana umadenane zonke zizwe zithi lethe nathi siza umbona. Khuluma ngomehla kabhekalanga nakasayitshele velele. Ithi inkosi yamaNazaretha ngelinye ilanga kungena indoda ezibeni lapha ekutanda izobhabhadiswa. Awungeni ekulweni bandla ungashonga igama lakho nesibongo sakhe emanzini. Ithi inkosi yamaNazaretha igama nesibongo ndoda. Ithi indoda ngabulala abantu abosenzela. Ukona amaNazaretha. Lokho okwenza wethu Shembe yakwazi. Igama nesibongo ndoda. Ithi indoda ngabulala abantu abosenzela. Ndoda igama nesibongo. Ithi indoda ngabulala abantu abosenzela. Yambuyisela ngapha eceleni yaqhubeka nabanye ababhabhadisi. Wathi le tabuyela kwigama nesibongo esisisho esimfaka emanzini waphuma. La ngikhona njendaweni encanyane ekhoneni encane efishanya elingana nami. Ukuthi uma ngabe ukhona abantu abakwazi ukuphosta ukuthi uShembe kayena uNkulunkulu. Uma ukuthi uShembe kayena uNkulunkulu wabona kanjani ukuthi le ndoda yabulala abantu abosenzela. Njengoba iyona ifike ingene endlini ifike ihlalele kuze kuse. Zahamba insuku zahamba inyanga inkosikazi yenza into efanayo baphuma abantu ekhabalala komakhelwane yangayeka ukufika ekhaya. Maze nje 7 nje 8 ingene inkosikazi ukuhlala lapha ecansini la idulela ithi. Kwase kusuma enye indoda ogama lakho ucele ebe umushumayeli enwabi ukhonkela wememeze ekuphakameni ekuseni ngo4 ithabayo babhadiswa bo yayizwa le ndaba bakhelene enwabi nasegezangana yasiya khona yafika athi ngeke ngithandaze makunje kodwa ngicela ukuthi ngithumele kumshumayeli uJingela wasemangeni akuphelezele uyobikela inkosi. Ikhona inkosi ekuhambela indaba edinga inkosi. Yayisithi indoda akhumalo iba khona la umphelezele. Base bethathu bephelezelana beyinkosini ekuphakameni. Bafika kubika udaba. Yayisivungana inkosi yasephambili athi awuphinde. Baphinda basho athi yangabanaka. Bathema sebekhathele ukuqa yasithi bengithena le nphinde nisho. Okwesithathu yaphinde vuka yavuma ingoma kwezaseKuphameni yathi imkhokhelo engcwele ngikhokhele emadlweni ahlaza ukuze kusinde umoya. Yayisithi inkosikazi ngithunywe uShembe kuwe wenza ihlazo kuleli izwe. Kuthiwa ngizokubuza ukuthi wenze njani yini ekubuyise ezulwini. Akufika ngilanga kwafi umbatha ethunywe iLanga engumfundisi. Ukhona namhlanje angikho ke bukhona kodwa ngilala ngikhona.
Nkosikazi ngithunyoshe umuntu ongeke akhulunyana naye kanye yakusula umuntu ongeke ummemeze kahle umuntu ongeke umenyezwa kathathu futhi awujaha uma ukhuluma nomuntu ongeke uhamba kahle ukhuluma sidenga noma kuthi namawala kodwa ukhuluma sidenga usuwenza itakuswe wathi ummeso wesithathu yakhwehlela inkosikazi endini ukukile ukhumala yasukuma yaguqa nayo khuluma ngomuntu osetabathini kodwa inkinga ubuyisiwe ezulwini wasukuma waguqa wathi baba akakhona ukuthi ngibuyisele ezulwini anginazi isono umnakwethu wangeluka wangilungisa ekhanda ngamuhle waseqinwe lezami lapho kakayini wayigoqa ngephepha elinsundu wayifaka phansi kwanansi imbiza uthi ezulwini angizoyilanda lezanwele zami eziphansi kwaleyambiza khona makhono waphenduka umfowabhatha wabuka laba abasendlini wathi namuzi uthi uthini batha sendlini jamuzi wathi ubani ozosukuma ngena lekhaya kodwa kuthunywa uShembe owalekhaya ngasuma aphenyele yambiza zikuphi inwele zakho ithi inkosikazi zilapha ya akeni uNkulunkulu lo hambe ngidlala amafoni wakangeni Shembe noma thule kodwa wakangeni Shembe ayibongela ngisolutho wasukuma umyeni wale nkosikazi waphenya imbiza emsamo zaphuma inwele ngephepha elibrown zikhona umna ngabonge lento ukhona endlini uthi ke umbatha thatha inwelweni kuvunyazwa ngoba ziyafuna ezulwini sengizokubika eShembe ukuthi into ebibuyisa unkosikazi yini Ngikhona makhono wayithatha umyeni wale nkosikazi inwele wayinika umnikazi wazo wathi umnikazi wazo ngiyabonga sengiyezulwini wathi umbatha akuthandazwe bathi akekho waqinela ubani wabezanga ngewathi bathi bethi amen wayesekunkosi selokhu ahamba akaphindanga wabuya yayisilinda le nkosi esihlangene ngayo sithi mase sekuphelele ombazini sekuphelele bonke abantu ababazi ephakameni besivuma ingoma sengihlala phansi uthiyane ngiyambona kakhulu ukhuluma walibona kakhulu iLanga ithi inkosi yamanazeni mase siphelele sonke sesikhothaza kuhle kwenkawu phambi kwayo besivuma ingoma ithi iLanga lokukhanya asikhombela athi iLanga lokukhanya nguwe ame lapho uzubona iphotha Shembe umethi luthunyana luNkulunkulu kube khona umuntu ohlasi yena uNkulunkulu nithini manje nasiqalela intuthu manje sonke emanazana ithi inkosi zikhotha esihlabelelweni inoma lethi imnikele ngenjabulo yokujava emzini nasekuphakameni itubani uJehova sikusho thina sisho nabakhohlisi sithi nguwe ngiyajika ngiyaphosa emafonini nithi unyazi lugidekile wawa detection yabo